Merhaba silah severler. Osman abiye söz vermiştim. Glock 17 5. jenerasyon geldiği zaman filmini çekip Osman abinin Facebook sayfasına koyacağız diye. Bugün tabanca gelmiş, postacı teslim etmiş. Benim hatun da teslim almış. Bekledim. Herkes yattı. Sessiz bir ortam olsun. Kutuyu açıp video çekmeye başlayalım istedim. Bu bıçak da Opinel. Çok sevgili Ahmet Bağcı abimizden almıştım. Herhalde bir 30-35 yıl önce falan. Hala aslanlar gibi çalışıyor. Evet. Mühim olan şimdi kutuyu açalım. Opineller bakılırsa evladiyelik. Evet. Genellikle One Style diye bir firmadan alıyorum ben bu aldığım tabancaları. Böyle bir deste hedef vermişler sağ olsunlar. Herhalde bir 30 tane oldu bundan. Fatura. Bu da polisin transfer belgesi. Burada silah satışı yapan firmaların girebildikleri özel bir web sayfası var. O web sayfasından benim adıma transfer isteğinde bulunuyorlar. Polise gidiyor bu istek. Polis onaylıyor. Hemen postaya koyup Kanada, yani bizdeki posta servisi gibi Kanada acele posta ile geliyor. Bu yaklaşık galiba 9'unda yola çıkmıştı. Ya 8'inde ya 9'unda yola çıktı. İşte bugün de geldi. Evet. Böyle çok da bir heyecan da yok. Yıllar boyu Glock almamayı becerdim ama işte bu artık 5. jenerasyon dediler. Namlusu poligon değil dediler. Biz de artık aldık. Evet. Glock 17 jenerasyon 5. Evet, bir adet emniyet kilidi. Onunla işimiz yok. Çünkü tetik kilidi takıyoruz poligona giderken. Bu da kullanma kılavuzu, bakım rehberi vesaire. Bunu da açıp bakarız birazdan. Evet, 3 şarjör var. Bu mermi basma aparatı. Birinci şarjör. Bizim bu arada Kanada'da şarjörlerimiz 10 mermi alıyor. Türkiye'de 15 mi 19 mu derken bence öpün başınıza koyun. 5. jenerasyonun bir özelliği gerdenin turuncu olması. Kapak geride kilitlendiği zaman şarjörde mermi olup olmadığı daha rahat gözüküyormuş böyle. Evet, 10 mermilik birinci şarjör. Aynı şekilde 10 mermilik ikinci şarjör. Üzerlerinde Avusturya yazıyor. Avusturya. Bir adet naylon namlu temizleme fırçası. Evet. Önceki Glock'larda geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Ama 5. jenerasyonla beraber 4 ayrı kabza boyu ayarlama parçaları geliyor. Bunda L large yazıyor. Bunda M medium yazıyor. Bunlar da large, büyük ve M medium, orta. Fakat bunların farkı, şuradan medium'u bulalım. 2 medium. Bir tanesinde kunduz kuyruğu dediğimiz 1911'lerde de olan kapak geri geldiği zaman elinizi kesmesin diye. Herhalde eli etli olan atıcılar zarar görmesin diye bir de eli biraz daha aşağı alan bunu eklemişler plastiğe. Şimdi bunları teker teker takıp deneyip hangisinde tabanca daha güzel hedefe geliyor, nişan hattına oturuyor, onu bulup onu takmak lazım yani. Neyse şimdi. Bu pim herhalde tabancanın üzerindeki pimi çıkartıp bunları takmak için. Bir pim de burada var.
Bu da herhalde bunu takacağız diye tahmin ediyorum. Daha uzun olacak herhalde bu. Bunu da kenara koyduk. Bunları da kenara koyduk. Evet. Beyefendi burada. Şarjör çıkardık. Yine onlu ve turuncu gerdelli. Kapağı kilitledik. Mermi yatağı boş. Evet. Glock 17 5. jenerasyon Amerikan yapımı. Bir adet tabanca huzurlarınızda. 5. jenerasyonun farklılıkları arasında hatırlayabildiğim kadarıyla kabzanın önünde parmak parçaları, parmak artık ne denir ona? El her seferinde aynı otursun diye işte o parmak şeyleri yok. Orta parmağın geldiği kısım biraz daha alınmış durumda ki el daha yukarıya oturabilsin tabancada. Yine bildiğim başka bir farklılık, sürgünün ön tarafında bu köşegen yapı kırmışlar. Burayı kılıfa rahat girsin diye. Onu yaparken ama nedense çerçevenin alt tarafın kenarını almamışlar. Bunu birkaç yorumda görmüştüm YouTube'da. Onun dışında bu tabancada Ameriglo, demin bahsetmiştim. Şöyle elime koyayım. Ameriglo gez ve arpacık var. Gez arpacık turuncu, çevresi turuncu, ortasında tritium tüp var. Arkada da 2 tane tritium tüp var. Glock'un kendi gece gez arpacıklarında bir çizgi var bildiğim kadarıyla. Altta yanlamasına duran bir çizgi var. Onun ben hala da tam çözemedim yani mantığını. Ama böyle 3 nokta olması çok daha güzel bence. Yalnız şimdi dikkatimi çekti. Gez birazcık sağa kayık, merkezinde değil. Onu poligonda atıp deneyeceğiz. Bildiğim kadarıyla şarjör düşürme düğmesi diğer tarafa aktarılabiliyor. Bir adet aksesuar rayı, tek oluklu. Evet, işte Glock 17, 17 dediler. Glock 17 bu. Şöyle bir göstereyim size. Sağ tarafı, sol tarafı. Evet, tetiği ilk başta tabii. Şimdi bu Glock'lar malum iğneyi yarım kuruyor. İlk başta o iğneyi ta geriye kadar bir çekiyorsunuz. Tetik ezilmeye başladığı zaman. İşte şu anda sonuna kadar geldi herhalde. Evet. 2,5-3 kilo o civarda bir şey herhalde. İşte bakalım tek elle atılabilecek mi? Benim tabancalarda baktığım ilk şey tek elle atabiliyor muyum? Tetik düştüğü zaman tabancayı sağa sola çekiyor mu, çekmiyor mu? Onlara bakacağız. Şu anda fena durmuyor. Bir de tetik reset mesafesine bakalım. Şu kameradan göstereyim onu da. Yürü Allah yürü. İşte Glock tetiği bu. 5-6 milim kadar herhalde bir reset mesafesi var. Evet, tetik düştüğünde silah sağa sola çekmiyor.
Evet arkadaşlar, Glock 17'nin dış görünüşü böyle. Bir kapağı çıkartalım. İçine bir bakalım. Evet, çift yaylı bir geri getirme yay sistemi var. Zaten mesajlar geliyor. Evet, Glock 17 5. jenerasyonun bir başka özelliği malum artık poligon namlu olmaması. Yine köşeleri çok şey gibi durmuyor ama çok sert, keskin gibi durmuyor. Ben bunu boroskopla bir resmini çekip bu videoya eklemeye çalışırım. Tabii şimdi ben çok bilmediğim için blokları bir şey diyemiyorum. Yani burada bir değişiklik var mı? Bir önceki jenerasyon bloklara nazaran. O konuda bir şey diyemiyorum. Alt tarafa baktığımız zaman yine 4 tane ray sistemi. Buradaki pin başka bir işe yarıyor mu onu bilmiyorum. Yani bu kabza ayarı parçaları takarken bu pimin çıkartıp daha bir uzunu takacağız, onu biliyorum. O pin buradaki bu grubu tutuyor mu tutmuyor mu onu bilmiyorum. Bilenler söyler. Onun dışında bir pin var. Evet, tabancayı toplayalım. Tabii şimdi bu bir temizlikten geçecek. Bütün fabrika yağları temizlenecek. Ultrasonik temizleyici de bir balistolle bir güzel yağlanacak. Sonra da acilen poligona gidip atılacak. Evet, işte biz de bunu takmayı bilmediğimiz için. Evet, Osman abi arıyor. Videoyu kapatmayalım. Alo. Günaydın. Ne haber Osman abi? İyi Cem. Senden ne haber? Ne yapayım valla? Ben de Glock 17'nin videosunu çekiyordum. Sen aradın. Evet, Osman abiyle çok sağlıklı görüşemedik. Birimizin hatları biraz yavaş çalışıyor herhalde. Şöyle denk getireyim. Belki daha iyi görürsünüz. O yüzden kapadım kaydı. Boşuna vakit kaybetmeyelim diye. Osman abiyle de görüşürken aklıma bendeki diğer polimer tabancaları çıkartıp kabaca boyutlarını karşılaştırmak geldi aklıma. Şimdi ona bakalım. Önce masada ne var? Teker teker onlara bir bakalım. Herhangi bir özel sıraya göre dizmedim. Çantalarından çıkarttığım gibi koydum masaya. Evet, soldan sağa başlayalım. Fabrik Nasyonel FNS 40 Smith Wesson kalibre. Bunun tetiğini çok seviyorum ben. Şarjör boş. İğne yayı, daha doğrusu iğnenin kendisi tamamen kuruluyor bu tabancada. Yürümeyen, çok keskin, güzel bir tetiği var. 9 milimetresini almayı planlıyordum bir ara. Ama şu anda denk gelmedi, yani ona iyi bir şey bekliyorum, fırsat bekliyorum. Evet, Fabrik Nasyonel. Bunu kenara koyalım. Zigzag var 20-22. Bunların hepsi 9 mm FNS 40 hariç. Şarjör boş. Tabanca boş. Evet, bununla Amerika'da domuz avı yapmıştım. Enteresan. Güzel de atışı var. Buradaki tabancaların içinde horozlu tek polimer tabanca. Güzel. Yani
Tetiği düştüğü zaman tabanca çok sağa sola çekmiyor. 2 kabza ile geliyor. Büyük küçük. Değiştirmesi kolay. Herhangi bir aparata gerek yok. Bunu da birazdan kıyaslarız. Bunu şarjörle takalım. Kapatalım. Tetik düşürelim. Bir sonraki Diamondback 9 FS DB FS9 diye de geçiyor. FS dedikleri full slide. Hafif böyle Glock'tan aşırma görüntüleri var. Kapak, dört köşe. Fakat yani çok ucuz bir tabanca. 300 dolarlık falan bir tabanca bu. Öyle bir geldi, denk geldi. Ben de aldım. Namlu falan langur oynuyor. Başka tabancada olmaz. Bunu da zaten son kez görüyorsunuz. Çünkü bu şeye gitti. Takasa maruz kaldı. Bu gidiyor, yerine Krickhoff Luger P08 geliyor. Evet, bu son zamanlardaki favori tabancalarımdan bir tanesi. Sig Sauer P320 9 mm. Şarjörler yine 10'luk, hepsinde olduğu gibi. Tetiği çok hoşuma gitti. Tamamıyla kuruluyor. Glock gibi değil. Yarım kurulan tetik sistemine sahip değil. Ve biliyorsunuz modüler. Hatta hemen 2 dakikada bakalım. Bu böyle çıkıyor. Önce kapağı çıkartalım. Biraz öne. İşte yani tabancanın mekanik aksamı bu. Kabzada sadece şarjör düşürme mandalı ve onun yayı kalıyor. Onun dışında başka bir şey yok. Tabanca işte bu arkadaşlar. Ruhsata tabi olan kısım bu. İleri ittirdik. Ya bence Amerikan ordusu doğru bir karar verdi bu tabancaya geçerek. Hem modern hem bakımı, tamiri kolay. Çok güzel tetiği var. Tek elde çok güzel atabiliyorum bu tabancayı. Bir sonrakisi Canik. Valla kimse kusuruma bakmasın. Buradaki tabancalar içinde en güzel tetiği olan tabanca bu. Onun da sebebini konuşabiliriz. Belki bir başka video kaydında. Ama kabaca şöyle tarif edeyim. İğne ateşlemeli bütün tabancalarda sear, şunu boşaltalım yine. İğnenin takılan kısmı tabii şu şekilde duruyor. Bu da sear ise genellikle bu şekilde çalışıyor. Yani bir sürtünme var. Tetiği ezdiğiniz zaman sear yavaş yavaş aşağıya kayıyor ve iğneyi, daha doğrusu böyle duruyor tabii. Sear yavaş yavaş aşağıya kayıyor ve iğne kurtulup kapsüle vuruyor. Canik'te tabii kendisine örnek olan tabancadan alındığı üzere iğne sear'ın üzerinde yüke bindiği zaman, tetik ezildiğinde hareket böyle değil. Hareket şu şekilde. Yani sear direkt çekiliyor ve iğne, şu sürtünme yok. O sürtünme olmadığı için de tetik çok güzel. Ben bu tabancayla burada çok müsabakaya katıldım. Büyük kısmından da en kötü ihtimalle ilk 3'te çıktım. Yani son derece memnunum. Şimdi bir de yeni müsabaka için retention, yani kilitli kılıf sipariş ettim. Artık sadece bununla müsabakalara katılıyorum. Bir de tabii içlerindeki en ucuz tabanca. Şarjörü takalım. Ve bu da işte bugün envantere katılan meşhur Glock 17 Jenerasyon 5. Şimdi kabaca şunları şöyle yan yana bir koyalım.
Böyle yaparsam herhalde sizin için daha faydalı olur. Şarjörleri yere tam oturttuğum zaman gene paralel gibi duruyorlar. Üst tarafları. Kapakları eşitlersek canik birazcık daha ne kadar? 2 milim, 3 milim daha uzun gibi duruyor. Kalınlıklarını hiç ölçmeyeceğim. Kusura bakmayın. Şu şekilde size gösterirsem canik birazcık daha kalın gibi duruyor Glock'ta. Canik'i koyduk kenara. Diamondback FS9'ı aldık. Kapakları eşitlersek Glock birazcık daha uzun gibi gözüküyor. Yine deminki gibi yapalım. Şarjörleri yere koyduk. Dayadık. Hafif bir açı farkı var aralarında. Kapakları sıfırlarsak Glock 17 çok hafif, yine 2 milim 3 milim daha uzun duruyor ama bunun da arkasında kunduz kuyruğu var. Oradan sıfırlarsak da bu sefer 2-3 milim kadar DB9 DB FS9 daha uzun gözüküyor. Bunu gözüküyor. Evet, 320. Bu ikisi birbirinin düşmanı tabii. Amerikan ordusunun silah ihalesine kafa kafaya girdiler. İçlerinden Zigzauer P320 başarılı çıktı. Kapakları sıfırlarsak aynı boydalar. Kunduz kuyruklarını sıfırlarsak aralarda yaklaşık 1,5 santim mesafe var. Tabi Glock'a eğer P320 üzerindeki kabza büyük kabza. Glock'a da büyüğü takarsak o birazcık fark edecek herhalde. Yani o fark azalır. Evet, 320'ye 20-22'ye bakalım. Bunlar tabi birbirlerinin rakipleri değil. Evet, kabzadan referans alınca, şarjörden referans alınca çok fark oluyor açıda. Kunduz kuyruğundan sıfırlarsak birazcık daha uzun, 20-22. Kapaktan sıfırlarsak hemen hemen aynı boydalar. Ve sonuncu tabancamız Fabrik National FNS 40. Bu tabi bu tabancanın uzun modeli. Normalde şurada bir yerde FNS 40L bu. FNS 40 biraz daha kısa. Onlar belki birbirleriyle aynı boyda olurlardı. Bunları baktığım zaman işte oradaki fark da gözüküyor hemen. Yaklaşık 1 santim kadar. Glock daha kısa. Evet. Umarım istediğiniz görüntüleri sizlere ulaştırabilmişimdir. Sorularınız varsa, daha detaylı görmek istediğiniz bölümleri varsa tabancanın, Osman abinin Facebook sayfasından yorumlarınızı yazın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Teşekkürler. Emniyetli, sağlıklı, akıllı atışlar.